Gewoon, hi mam. Hoi mam. Groetjes. En Friesen zijn cool. Niet. Zeeuwen zijn cool. Friesen en Zeeuwen zijn cool. Kan hij ook stoppen? Nee, hij gaat om. Ja. Oké. Zeg iets Fries, zeg iets Fries. Dit. Ik weet niet hoor. Weet je dit? Hallo Friesland Boppen! Woe! Zo. Oh, zie maar. Oh, it's yourself! Oh, it's us! It's us! What? What's it? It's us! Yeah, it's us. I don't understand It's what. us! Wat is dit? What do you have to do here? Stuur je boete het joeg is je tussenboom. Verrieren droeg u zwart goud blauw, betjoegen wij hier ieder trouw. Voor het oude Frieske volk en het WSSMS.